malo sotino amene fatalo fatila ngore tua le taya fatalo fana yo tato macho fare nganga le mese o ma anga lo mai mo benga tifaidani kama ni telele tua na mai mo mai le taya telo nala tato mai le taya tele tau telefono wa esa wote pese na esa wote sifa na esa wote pati na esa wote osofe fama oluka ni le tua hallelujah. Come on, let's get ready to sing the song together. Yappe bese. Hallelujah. Pati pati yo out. Yappe bese. Bese masiva pale na masiti ya tulo na suapa. Yappe bese. Bese masiva pale na masiti
Party, praise the Lord. Amen. Hug someone and then you can sit down. Hallelujah. Iulai. Elelei lavaleli. Why don't you say elelei lavaleli? Say it like you mean it. Elelei lavaleli. Amen. Sister Sinta's gonna start us off with this song. Sao Savali. Ilevano leoti. I say fantasy. Hallelujah. Iulai. Oh, Savali.
O le matautia na o le alofa o le atua i te oi maa. Fa mai e ui na usamali le vanu o le uti. O lana la au, malona te oto, e mawhana i ta ua. Pei ala maa moe na se, ino a se maa moe. Pa ua tu le vanu, pala ne i, ma osi osia ne i, tafe to toile tino. Aya, na alu le tai le leo maa moe, sa ili, na maua fa mai na whaafuata. Pena le alofa le atua. Po le ale maua lalo la walu. Po le alo whale tonu. Po le ale whaalo mo tau sinta. E fo'i mai. E whaafuata le atua. Le alofa le nao le atua. O le ala se veta te tali le alofa le atua. Te tali se tupe te avatu. Po le tau langa po o le vi inga o le atua. Tau ni lo loto le nei tai au. Ave le vi inga waita tau ia te ia le vi inga. Po ia le o mea umalava, o ia le a lefa, ma le o meka le amatanga, ma le atarangata anga. Ia whamanu wina le swako le atua. Hallelujah. By His stripes we are healed. By His nail-pierced hands we're free. By His blood we're washed clean. Now we have the victory. Come on, team. The power of sin. The power of sin is broken. Jesus overcame it all. He has won our victory. Jesus has won it all. Someone lift a shout of praise and sing it with us. Hallelujah. Hallelujah.
Ua manu malo le tua. Ua e manu malo ai. He has won, so we have won. So let's praise His name. Let's give Him the glory, give Him the praise. He's worthy, Lord. You are worthy, Lord. You are worthy. Why manu malo le chaya, my le chuma why manu malo, my le oti why manu malo. Come on, church, why don't you sing it? Hallelujah. You have won it. Come on, church. Our Lord has won. Why don't you sing it this morning? Sing it again. Hallelujah. Hallelujah. Fasamo. Fata ua ya te oile ni taia. Ua e malu malo. O malu malo ia ua tato malu malo ia ia ia. No malu malo. One more time, church. Sing it like you mean it. Sing hallelujah. You have won, you have won. Hallelujah. Come on, team, let's sing it. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Yes, He wanted all for you and me. Tutalitana wa manu malo Yesu. Ilunga usatauro ono oe mahalo. Yesu sumadi e tiempo. Fala talatalo loto ile tuale ne taya. Yes, He had wanted all for you and me. Yovale tualo matu tamai. Leia se mafuanga matu mai le ni taya. Hana matu mai le ni taya. He matu batu levi inga ya ti oi. Awa ole mafuanga le na fai e tangata lo matu tu. Ele ngata na e fai ai lo fatusa. Ai ia fai ia loa le tangata. Ona to fa fo ile vi inga ya ti oi.
That's the reason why we're here this morning. We need to give you all the glory and all the honor. E aolo na mātou whafo ili whawhitai a te oe. Sa uni o mātou loto le nei tai aolo mātou atua. Mātou te abatu le vi inga ia te oe. Leira tai aolo mātou tamai. Whaatasi mai loa nganga pa ia. Ia I loa I mātou whaatuatua. O loo soifua pea oe lo mātou tamai. Nei rai tu lalo mātou atua. Whaau umai oe le mātou mawhtanga. Ia mātou la ngonga le nganga pa ia oe lo wa whioa I tonu le mea nei. Ia mawhai eno mātou whaala talata ia te oe. Whai eno mātou la ngona ina le mana o lo wa whio. O lo wa whio I te tonu le mea nei. Ia mātou ta tonu mātou whatutua. O lo soifua oe lo mātou tama. Ono o Yesu and everybody said, hey, sa uni lo loto I lo bi inga ni taya.
Tatauia te otava. Oh, we give the glory. We thank you, Lord. We thank you, Lord. Tuatu nei minute te mana tunatua ngelo fole tua nei mai asu etu. O tata mali mai bea tatu fai. Why don't you just think on the Lord's goodness, on His love for you? Close your eyes this morning, mo inia e o fonga nei taio. Reflect on this week and how good God has been to you. Now I'm going to give you 30 seconds just to thank you. Don't ask for anything. Just thank you. 30 seconds. Just thank Him for anything from this week, this month, this year.
Praise you, Lord. Hallelujah. Praise you, Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. I want to mature and maaf changa manenga pa iya. Hallelujah. Ta ofi bele mano le nganga pa iyo le chua. Be all to my hallelujah. Mana eu por besia. Bese tusi mai le tangata mai le ta ele le loto. Me foi le hanga e tangi pe ai usu. Langa le usu e tusi mai le tangata mai le ta ele le loto. Mana eu por bese. Ole malo e pa ia. Ole malo e mamalu. Ele to e ai se tinga. Ele to e ai se oia nei lolang. Na ole loto e fia ma alanga i le atua. Hallelujah. Praise you, Lord. Le atua lo mātou tamai. O ei lo mai sila fia ma le langi le ta ele le loto tangata. Tangi o mātou loto non mātou te wha longo i upu o le pese. Awe ale ma pese e paha lui o mātou loto. Paua lea, na o le leo le alanga, le leo le fia ma le oli oli. E awatu ma wha fo i atori i inga ia te oi. E aulo na mātou wha awhiteia le uanga le leita mai ia te mātou. Hawa ale na le sei no ma le o fio. Mātou te le pe nei le nei aso no mātou atua. E au na mātou whafo i le vi inga man whaftai a te oi. Awa na le sei noa lau fio. Mātou te le nei a tai au no mātou atua. Le ase meo mai le ta e le roto o lau whanau le nei ta mātou te whafo i atua le vi inga a te oi. Ia whai ma le mātou loto atua. Ina ia maua lunga se vi ino o i tamai. Awa e ofu o le vi inga. E pulu lau fio le vi inga. E mātou te whaane ne ina oi le mātou alanga. Ma wha fo i le vi inga ia te oi. Le nei tai alo mātou tamai. O mātou na ngona le nganga pa i o oi lo a fio le mene. E le nata le nei tai au. A o aso uma o le mātou ola. Ia mātou ola au aunga ia te oi. E wha manuia o tamai mātou mawhtanga le nei tai au. Awa nei motu le nganga pa i o oi te tono mātou loto. First Times la unga le au ona le atua i lau upu whauina. Ia ilo whau mana ia te ia. Mailo na ausi i o le lofi o na vai. E au ona mātou whaafo i le whaaftai le nei taia. O le mātou tatalo le atu suafa o Yesu. And everybody said, Amen. Abes tau langa pati le atua le nei taia. Ia, ai tele i la lala mai lalo. Nā wa e mafuta i le atua le nei taia o ele lau vi inga. Ia o te iloa la e tā ofi le mana o le atua le nei taia. Ai le isisu mai le ana au au ngai. E la unga ina le upo le atua. Ia la una le upo le atua mana mana. Ai nai te tau fia le mana o le anganga pa ia le nei taia. Ia, le nei taia au. Ai le tele tau tala ia. E mua na. I te tūse ka ko whai la unga le nei taia au. Ia, tu whatase o au. Le sunga ngana mana mana veni morisa. O le ala mai le upo mana o le atua le nei taia. Hallelujah, hallelujah. Ai pa liu le sanga tanga yu taf taf. Ai va vai ai.
You're looking at the miracle of God. Hallelujah. Blessings of God. Thank you, worship team. Tātou alala mai lalo whaftai. Hallelujah. Whaftai the worship team mo le tapena ino vi ingo le tua mitaya. Whaftai hate oe lo soifu tāpua I maro ranga le vi I le tua. Whaftai le mawara manoa e wha maulalo ai o tātou roto. Ai tātou whane ne e masi I le vi ingo le tātou tua mitaya. Hallelujah. Whaftai lo whaatanga. Lo lava tangata e nā tia I lalo le te fuka o le sataulu. A ave le mua I le tua te la ngona ai le mamalu ma le mana o le tua ni taia. Hallelujah. Haftai mese le sili o tāpena ina I le tua. Mo lo soifua ma le tātou ora. Le o tātou penei ni taia o tātou tau mai e vivi. O tātou tāpua I ate ia. Haftai le tua I lo nā lofa. Lo wale tau o nāwa yaso le o tātou moa le to file mu tātou mai e tāpua I ate ia. Haftai lana wha malo longa I ate oe le ngate le tino. Ai sili le ngama. Haftai I pesenga le tai au. Tātou pepese le malo le tua lo tātou sauni o tu iai. O nge short-sighted. Pu ura wawa ai. Ai wawa ai ma tepa tau lai I tāpenanga le tua I le ngate le soifuanga le. A le ola e whaamawau o tāpena I le tua. Manga ia I o upu la apostolo Paulo, mo le lua kronito lo nam ta upu e wha. Kia nanga tū manga Roma. A whai se pāti ma se celebration o Roma. A umarea, ngā ngufu leo va e se wina tangata. A sa saa I o lātou luma o le tū manga le wha mai vi ia I o lātou atua. O tua Roma ma tua o tua e leise ola. E mai wha o lātou tū manga lea. A umanga whai se rako pāti po se whiwhianga po se celebration. Ngā wai lo se weinga tau tāsa saa I lātou luma mai e vi ia. O le tau langa la whai lātou tua. A wha mai Paulo, e tu se temo tau e lua, tau pa whawhai upo e ono awa mai, wa wha malingi ina lo toto. Whai upo e ono ngā mai o wha malingi ina, alonga o ina, o toi taimi o le toi ina, o wha I wiu lona soi fua mana na au unanga. O umaronga malosi o lona inga o longa toto le fua le tala Paulo, I le tū manga Roma. E sa saa le winga e vi ia ai o lātou atua e reise ola lātou tupua. Ai whamai Paulo, o whaamaringi ina lo toto o umaro marosi o umaro au unanga. Leo ke sa auni le maro lea o uma o malingi lo toto e vi ia ai lo tama. A mai leo Paulo, wa iu ia tau le tau sinionga o sa miatu le pale o uma o na saunia moa o le tāpenanga nā le tangata kero siano. Tangata au ona tangata fi whai manuia I le atua. E au ona ma le malosi e whai manuia me le atua I ate oe ngā I loa lea o mea uma tātou te mawhaia le tātou malosi ma le tātou auna ngā ia whaia ia I watu le vi inga I ate ia. Ona e tā pena lea mo le manuia la sauni me le atua o le pale o le ona mo oe ma vi ia le ni. A le tai au la tātou sauni whalonglongo le whionga le atua toe whatalofa hatu tātou ainga. Tātou e kālesia pele lumo le tua ni tai au vi ia le li. Hatalofa atu fo il tātou wōma ainga lo lumo le tātou social media, tātou live stream. Whaftai fo I pā moa sa wanoa tātou te whai Sauniga whatasi ni tai au. Glory to God. So ana lau tusi haman mole. Tasi asa whai upu mumua Samuelu. Ta upo sumal fitu whai patolu sumal lua. 1 Samuel 17 verse 32. Ai se upu malosi ati tātou ni tai au. Mo Samuelu na ta upo sumal fitu. For upo tolu sumal lua whai mora tusi. Why don't you say amen? Hallelujah.
Kang sura kusina susa o ri tula tol sala malono. Mo Samuel tau pesuma fitu. Foi pu tol suma lua a patatu foi tau fatasi mai ia. O fai mai tawita ia solo, au ane i vai le loto se tasi tangata ona o ia, e alu lava lau au ona e tau ma le nā Filistia. O le upo le tua o te fia shea i le neitai ao, o le mana, po le malosi, po le whauunga, po le manui o le tangata e te tonu i le tua. Hallelujah. O amelo sa walinga le neitai ao. Moro malos. Hallelujah. Mai poto tangata le susuenga tangata mo le olo tatou le soifuanga ne mana umia le tangata le vai. Amen. Mana umia le tangata le ea. Manga umia le me ai. Manga umia foi le malam lama. Hallelujah. Ile mawhainga ora kako ngau le vai anga le vai anga le vai. Manga umia foi singo me ai. Ya, ene mawhainga le ai mare ingu ai le mangawa. Ai whamai a le malam lama i le moa kako the warmth. Ai malitus pa ia Yesu. Mai e mga umia kako le vai malitus pa ia le vai o le ola. O le vai o ola. Mana umia tatou le ea ai whamai he is the breath of life. O ia o le manawa ola. A mai lo manawa le nitai. Now Mia tatou me ai he's the bread of life. Not only the breath of life le manavola, but he's the bread of life. I retolo. Mo tatou le malamalama mal mafafana. Mai o le malamalama le laulani. Amen. Se manai o tangata mo tatou le malosi le tino le me ai vai inu malamalama mal ea. Ai mo e tatou le ato toa ia Yesu o me umana i le tatou savalinga vi ia le ni. Mo e tatou le malosi nei tai au tatou to mai le avanoa e whanamolongo le whionga le tua a le upo le tua o le mana ma le malosi le manuia o le whau unga me uma e mo e le tangata tali tonu e toa tasi. Hallelujah. Tu sa pe tasi le tangata tali tonu i se vaenga po se whala po te mutonga e ma whai e tangata to tasinga o na whai le soinga. The one person who believes and follows and has his faith in God can make a difference. Via le li. Ke longa vai kei minga i ke le mo copycats. Ke oso lo singa mea se si lungo la ho mi TikTok. Yo solo singo pese ve ku faka kai ko ve oi sole o si siva mai lo ma ku ai halu solo o solo ngo Instagram ve ku ya kaka sare masangi ve ku faile le halu wo ola le so fuanga ma lo langa tele tonu ile tua wo copycat tele tangata akelo o le au nanga tangata malanga tele tonu ile tua ele se me fainga copy ese langa le tali tonua ma le mafutanga ale atua e leo se mea ki ngofu kopi ma nga yoia leska kalea it's from within e sau le loto ma le tangata tali tonu e believe ma tali tonu i mea lai e feta lai ma ile nganga pa ia le atua ma taitaina ia te ia vi ia le li o le mesese e kusa pe fai uma ka aka le mesese ai le sa ai. Wrong is wrong. It doesn't matter whether everybody's doing it. It's still wrong. O le mesao kusa pele ai te fai le mesao. Ele suia i o le mesao. Right is right. Even when nobody's doing it, it's still right. O le mesao ai le suia. Le fina ngalo le tua. Ele ma fai volanga tatou soifua ma ola ona ke o kan feka ko copy te sui le soifua ma le ola tali tonu ile tua nei o le ola tali tonu ile tua o le ola fatu tua ile tua o le ola fatino ile tua o le ola ona ile tua o le faia ma le savali fina ngalo ile tua pe o tatou falongo ile tau
Ma ne lupu le Sauniga whapalangi nei tai au. Toi whamanatu mai ai, ma nei alau whalongo mai e sui, whalongo ma whai. Tangata usi ustai a tui lungo o le papa malosi, le whawai malosi. Hallelujah. Tangata tonu anga le fo i whatatau e lupu le tua nei tai au. Tangata tali tonu, it comes from within. Aisea, e te whalongo. Maua lupu le tua, usi tai le tua, whaia mea umai lau tūlunga e tua le papa malosi o Yesu. Ngā e te mauai, o i o le vai o le ola, o le areto o le ola, manava ola, o i o le malama lama o le lalolangi. Vi ia le li, o le manuia ma le malosi, o le tangata te li tonu i le tua. Kasi ala whai umpunang tātou vai o. E ngā ngai sila sila ma e tanga e nei tai au, e lo le tala le tātou te tala noa ai. O le tūta vita i le o ngā tu tonu o le tō tele o tangata. Ai tu e solo i on taftafa, tu e ona oso on taftafa, li o mai uma fita fita Israelo, ai filo i tamatiti o ta vita tu tonu. O le tangata, o le manuia, ma le malosi o le tangata, te li tonu i le tua. Tu solo i le si tu, e ei le tepi ngā whauina e Samuelu, a whasini e solo, lela wanu i lungo le ala, whamai solo ia Samuelu, o le ala u me whaia, pia o whailoa i ma whewheta ma tangata lai o mai lungo le ala, a le tepi wha umanga whau, a whamaita i Samuelu ia solo, a e o atu, pule o i le me te whaia, langa o ia te oe le nganga paia o le tua. A o mai le tepi le e tu Samuelu, tu makoriata, tu i saulo, ai makua emtia o reise whaunga aisa, e lema whaunga e saifua, mai au auna nei tai au, mai na whaunga mai aso tea. Hallelujah. O le mamalu, man pa ia, ma le mana o le tua sa e au auna, mai e ana pongi, mai e te talo i mo, na nafi, ma le masina o le tea, ma le tausanga o tea, ma le whamalolonga le tua sa e moa, sa e tangi atu ai, e te repa sese i le nei tai au. Tutui o le tawtafa o na oso, trained soldiers. Mo le wanga tau whatasi ma le tupu o solo. Ai onga to tonu ane tama titi. Ai a onga se, po le a lava le train i le mea ma le mea. Ai le mataala, mai le tani tonu, ma le whatino lo tali tonunga i le ona le saifua. Mane ola, e ere keimia ke kuai with full emptiness o le eise me te mawhaia. Ai o ngā te tonu o le tamatiti. Mai tala tamatiti re alfa i puna kako whaia. Whai tau e whamai. Awane ia, awane i vai e se loto. Oi sole. What a statement. Ni nau lai kiki ara whalongo mai se tupu. Whalongo mai kama, whalongo mai sarailu. Omongi vai se loto. O ngā o te alu watu lama. O te tau mana tangata. Ngā fita, ngā kamaroa le peritomina, le tangata le whaoraina, e le malamalama, le whina ngalo, le tātou atua. Koe koe a whatu tā vita saulo o uso, se kako koe fōi e le oranga tali tonu sa tātou malamalama ai, i le whina ngalo le atua, tā inga le nei tai ao. There are times when you are tested, e te milo samaringa, e te tū wai, e peise i, le angai le tū whare anganga we tele noi luma o le tua sei tulau. Ai se alanga tātou te mana o mia le soifua, ma le ola tali tonu i le tua, whaua wina pea. Rau mafutanga pea i le tua e teilo ai, e leo mamao le tua ma oe, whamaunia me ito e le tu ua lama oe le tua tanu nei tania Yesu. Pane e te me alo no tātou savaringa, ua whai alo loto, whai alo whinangalo, ma tātou loto, ua empty e tātou savaringa, e te iloa i le lato vaai, le la tātou o iai. Langa aonga le aisi tani tununga, e ese lau vaai, ese me te iloa. Ai le mabalu o le tua, e ese lau vaai, ese lau iloa. A le aise, se mamalu o le tua, a le aise mana ia te oe, ai le te tonu, o e le nga lue ma le au oure le tua, o le whatino lo whatu tua. Kau ke whiu e karangongu mai, o a kau ke karikongu. O a mkwai o whatu tua i le tua. E le se se la whiunga a le tua, a le aise, se ngaruenga ma se me support e le o nanga i le tua, e ke ronga. E maki e kako whakokua. Kau ke whiu kako ke pepese ai, ai le whakingoa, e ke me ke ku ai pe i le maulunga.
O le kere au kupe kukua saulo. Ma ngai o ngō fukau. Ma ngai o long kingo. Ele maua se whau unga masamana. Ele maua se tamao a inga le whau unga. Ele maua se au masoa o ngō uso tā vite le kuku i se whau unga. Ele maua se kere o maso. Ma ngai ra alu le train, alu le gym, alu whamalosi ai ma le lei. O le kunga le tino, ai wale ngata le tino o lau tā penanga. So ili le tamao ainga le ngata le tino a sili lau tamao ainga i le tua. Langa ese le vaai le vahenga lea. Ma le vaai le vahenga lea. E vaai tā vita, mai tā vita. O le tangata ngā le peritomina. E tutusa lau whainga le tangata ngā. Ma lau whainga le leona ma le urosa. Ai vaai e saulo whamai. Te le tino tangata ngā. Ma o oe o se tama i titi. Ai se a aonga tātou whaia me le tū le tino, e ngātā le tātou fuafua i me ngātā i lau vai. Ai tū le tamatiti le mai, vai whare a nganga le matau tia o le mana o le tua. Tangata tali tonu le tua, o ia e ngaka i loa le tua whai mea mawhai, e au mai, e ngā, e vai solo, e vai le tino whamai, o oe o le tamatiti. Longa lua vai solo, Oka se whawhita uli, e owa le iwa fuku le maurunga tangata. Aona le ngā ioi lau whatotua. Mai le tā pena i le tua, ngā le ke lea le whawhika uli la ke wawai e so uma. You will always see a big whawhika uli. E ka wai le te leo le fili, te leo ti Apollo, te leo whaingatā, ke leo me le mawhainga whaia, ke leo o pili le ala ngā me te wai kai, ke le pasi lau wa ai whawhita ulinga, ai sea ngai ngate ngā lau wa ai, o le peis lau o unanga i le whale tino, ai tūri ta mai titi whamai, e lo le mukua, ke le popole kingo kakanga, e kukusa lau me whai kakanga, ma le mea ngō whaia i le leonga, ma le urosa le ngasau. O rea me ngā whaia e tawita whamai, ngō leo ia o mamoe, ma moe lo tama a saule leona seni ave atu le ma moe tasi mo walu tuli lenga fama ele fama losi nei taiao ki ngale tele o ma moe e se alua e te po fer me ke se ai ko tuli lo atu o ele tu e la va i mai ate oi o le mele ma foi ta vita le tuli mele o la savali ma ta moe lunga o lo na fatu tu ile tua o ata io me fai tangata Fatu tua me tali tonu i le tua, o a lama me whaia, e whaia lama e whōringa i me whaia le tua. Ave le ma moe le leona, e ka moe a kuai. Alu atua ta awhi, na awhi mutu leonga, koe mai le kuspaia, koe sengi mai ma moe, koe whao mai, koe mai le ma moe, e mai I le lafu ma moe. Alona ta ma. Whape ngā whoi le whainga i le pēa po le urosa. O le mea whoi tasi. Ai whamai le tala a tāwita i a sauro o le whainga lasa u whaire le onga ma le urosa ngā langa u whaia langa sa iai ova i a tea oro no inga e ta moe tuli le onga ta moe tuli le rosa a e ta moe ma le whātua tua e ma whaia i le tua no manu malo me lau whamai tamatiti e uinga kenelo kingo e uinga kenelo leo e uinga mua man tangata ma le tali pupuni ya ke oe e uinga e saulau tau ma le tau wha leo e uinga e maurunga e kukusa leo whainga oe ma leonga ai sa e le heisa whainga tā le tufuanga nei e le ma whaia e le tangata whatutua ai ngā o ngā luese, ma luese le whaunga ia te oe, ki ngā le kele me ke moe o lima, e expose oe I luma o le siro whanga le tua, ai sa, o whale tino lau sāwaringa, e tua tu I uma mai, ku waku o ofu ke ofu ai, a mai tā vita, e le fe kau ia ke au, ai sa, e le fe tau I le vato mea whale tino, e tau oe le tangata whare anganga. Hallelujah! O rā mai lau sāwaringa nei taia. Now lo fatu tu al mitaya. Glory to God. Vai fa me o oil tamititi. Oka se fidi olo se ki Apollo. Ai le matala da hello savalinga. Na lo wo foi me fa ki Apollo me ka savalinga.
E le ngata ile. E ka ko ofu. Ai ka ke ofu ke le fa fikau. Hallelujah. Po le fa fikau le fika ya ima maoe. Ya kiro fa tu tu wal ngai tai. Le fa fikau le. Sometimes I'm quite maulunga. La po a ku fa franga I ka o me fa fikau le ke le me fa. Ai sen ma nei anda tu va vai. Baba ai whare nganga le ai o le tua ia ti tatu. Isi menga ku solong baba ai mai helenga ka baba ai mai o oil tamai titi. Baba ai ke leo whawhika uri alai. Nga kare vai tino mai o oil tamai titi. Ko mai solong. E le ia o wina oe te whatanga te tau whawhita fita. No whaka ko umali miki veka ko ke mawhaia. Ka faletino o tātou savalinga. A le ai so whatutua, a le na yoilo whatutua. You're walking and you're living within your own limitations, within your own guidelines. Kusai le ingi, ele expose ko e hisi whamurianga le atua. Nga e tawhari anga fuafua o ia me ngā kairo malos. Mai solo, ele ia o inga o e whatangata o taua. Ranga fo e lai, pingo ka ua le aso le, lai ku asolo I 2 + 2 = 4. Ka mai kiki maa ka makua I le me whaia, le me oka o le mo lunga. Ki re le kau ai laku oka ska mai kingo, ko e le ia o winga o e whatangata o taua. Po rase me le ia o inai oe. Whaia le tuanga lua au top up oe. E se wa aila e le wa aia, tā vita. E se le wa aia solo, e se le wa aia o ngusa. Ai se kia koutanga I ane la e le wa aia tā vita. Wa aia tā vita. O masani le manda o le tua. Wea kunga. O ka skangaka. Ai le fefia ki le kaka. Ai ke le aku le mana o lona tua. E alo e kuri le onga. Kwa wa aia le se me maua le kangaka le onga sawa. Have you ever seen a man chasing a lion on foot? On makai sawa leonga ai mai kuspa ia. Na kuli e tā vita maua leonga ai sea e le mawhaia e le kamo e le tangata ai mawhaia le mana o le tua. Ai wa ai la tā vita le ke rea le whawhika uri. E lo le wa ai le ke le man la po'o ma le kingo leo koriata. Lai wa ai tā vita le ke leo le mana o le tua. O amai lau whawhika uri ni kaya. Nā hu se mea ngai, ngā kaila wa ai ni kaya. Koe te patau lai la mai mawhau lau whawhita auringa. E kango le tu i le mana o le tua. All of a sudden, koe wa vai hunga. Sika mai whawhika uri a whawhea. Ai sea, ia ngai ke le i le mana o le tua. Le tua whai mea mawhai. Whole time, o lai wa ai solo mauso. Ma Israel, lai fuafua ki uwa. Whawhewhenga, o lai skoi ngā pelu. Lai se ko ngā mea kau la kau e. Ai oka mi kau, oka se pelu, oka se kingo. Mai oe ka mai kiki, ngā toa mai o lai titi. O fia kausanga o kau. Fua whale tangata. Ai wa ai le tangata e tari tonu. Fua whale atua. Family. Fua whale atua, e luta le tonu le atua, lau sa walinga le nitai hau. Amen. Lua. Ai tu le lunga whakino. Tu lunga le suafo le tua. Hallelujah. A whai te tali tonu I le tua. A whai nā te au auna I le tua. A whai nā te whiwhai manuia I le tua. Ma exercise low faith I le tua. Tu lunga le suafo loa tua. O le mea ngā le whare koku kako. Kau ke fia au onga, kau ke fia whatotua, kau ke fia whai manguia. A o manu whawhika uri. Ko e sero le atua. Ai whailo me kako ke loko iai. Manga iei el kalkala mua kusunga ya le li whano mga yanga ka nesho tulenga I samu. E laku e,
Ue vai ska kai la ku mali o long kinga ai lo kai Samoa. E se foi me ku lai mai. La nga lo tu e se me fa ile tu ta pena ile tu mo fa mo imbo. Ai e se foi me ki Apollo. Ya, fa fetai ile to file mu o le loto. Fa fetai ile pui pui ile tu. Fa vai fa fetai ile sila mal va vai ile tu ma lo fina ngal. Wow, ngā foi me kau ke kari e so oi nei. Wow, ngā foi me kau ke fai kui me fa malo si ris kaka. Langal mafutanga so se kani kau ke mafuka e over ke milen kako kari e ngi ku me ngu kako ipu ko Samoan ngi kaya. Fellowship is a fellowship. Mele mai so se kani e ke loe ao e aka mai ngoro ipu koko mai ma ko ko lisa matanga roa. At the same time, there was so much wealth, spiritual wealth this morning. In that half an hour, I like it up there, and I am going to sang a piece. Like I like share my kind of warm, my phone. Because so good. So far, fall off his fear, lady. Where's the voice? Man, she could go more. I'm listening. What come more, Malanga, college, Kumu Manga college, and Kaya, Manga, 5 Kaitang of college, Manga, cook some. Oh, Manga, the child. The lady, I love a fit out. Se ora li mi kira vai lo fa fitauli. Ma vai el kere o lo tua. Ngai lo fa me ke o alua. Ngai ku lai le fa ye me. E fa tino e tu sa ma le fina ngalo lo tua. Me kala le fa ngo ku lu mo fa mo singo, o ange o me fa New Zealand. Ya. Pa ku e lo ko lu ma lo fa ngo me ka lu se lo. E sera il manga yo il kalia. Ai lo ara fa ma on le li. Po ora foi kau fa maungi le ri. Awai o me en kara mo sunga le ri fa. E ni me pelo la fai i ora fa kali misio ko ro maro fa ngo ko fa. O ora ke kai ma ko ma fa ka ma i o fu e mo le mo ko fo la le fio nga le tu. E ke ronga. Ku sa la wo le va ai ku sa wo le kau le la fa matalanga. Mana na sau no ngai fa fi ka uni le e fe ngai mai i pule mo u me fai me se ara u fa ka ngo le ma malu mo te leo le tu po le a fa fi ka pa ke lo ngale me fa mo singo o lu lucky le sol ne ke mi ngai release a po i lo passport mai ko fo i lo xiao fa mo si u ko e no ele o se lucky se me ai va ai fa fi ta u mo se me se o que foi no malusi fa fetai fo ele react le sunga ale i fa no fa fikau e wa ko ngame fa pengi a sa u lo mala ma ka ko e ngam a sa u ni si le mu fa ma ko fa ke ko ai ka ko fa sa mo no fa ke ora ngam me ngu ele se me fa ngofie le o mala ma ka ko e su sungu ma me uma fa nga uma fa ko ngam me uma a mo ko ka ya e fa ka ma ia uma ko ma ka mo lo ma ko ma ka uma ai fa mai fa singo boy la ki da so ni le ai sia ai non fa ko le la la ma so ska ko fa mam ku nga na ave sunga le fa no ma e ke le ilo e ka ke le va usa wa me ngai ku le ai ngai pa wan me ka ke le va ai ora ko wa le mi ko ya ka e fia ka le ai ngal pawal me sau mau menga au ka waku ya ki oi mal swafo le tua malu le tua fai me ma fai a umalanga e vai fa ki kau vai ki re o tu ngai ku le lunga ki fa kingo. The reason why we don't get blessed so many times is because we know what to do, but there are no fruits because we don't act. Alanga le maua tatou le manuia te lo taimi. Nanga ngawe sila fia wo malama le fina ngalo le tua. But there's no movement. O rai kuku wau kako vai le mekasi e lo ngayoi. Ai lai tala noa mai tus pa ia. Walu ia tavita i le alia. Alu maranga mata a mai maa e lima. Ai le kuku e whapea e ke le ma maulo ua kua mo e makuri ata. O fia kama au kua e a langa o ia le mai o ngai fefe se si o kou. O a whakalia o ngai lela o alu ki kaumu. Ai le hai, e le whamaloa e whapenga le hai. Ngai oi.
The minute you move, the minute you put it into action, you will see the fruits in the person's life. Alu ta vita le o sau ro mangama. Le ra o kaumaki. Ka mai ma ue panga i se video. Se i kako va ai fo ringa o solo. Ma o so ta vita. Se vai se fa vastenga por ako inga pupula. Fei fei mangumi mo aulu. Wale ku mai mare kau ku mai mare pelu. Ai piko mai luma ka le sau mar kali pupungi. E pupungi ele to ko riata o ngi fara la be se au. Ale vai ku a sau. Au ngi ka mai ma ai lima mane mata. E mo kwa le mala malama. Le ma fau le tangata o leva na tau. Fita e tutu i ona tafa e le mala malama ai sia. So se kai e fa le tino ai ka ko me fai. Tātou te le mala malama i le ngai yoi mai o le nganga pa ia o le tua. Hallelujah. Loa la ngai saungi e whaafai ane mele sua fo Yesu. Sua fo le tua. Ia ngā ku'u le se i tau le tua moe. Hallelujah. Wow. Wa mai le sabalinga ni tayo. Whatanga le tua tau moe. Te mentua le. Kala le saula ungai le ke leo. O le giant i kako o ranga. Some years ago, we shared a few months to move up there from Canada. O la lau sau ainga. O la lau giant ngai whala wila me lau sabari. Ya, le koe wha manga kuku ni kai au. O la lau wha fita uri ngai whala wila me lau sabari. Soifua me tātou uola se o langa sao loto. Se o langa whamanuia i le tua. Ai mahafua le menga. O ngai manuia, le mana, ma le malosi, ma le whao unga le tangata. E ola whatutua ma talitonu i le tua. Whanga ioi lo whatutua ma lo talitonu. O e ki ngō wha. Hallelujah. E le ola se whatutua pe le isanga luenga. Hallelujah. Susu e manuia i le tua, tatu tā pena i le tua, o le neitai ao, o le mana, ma le malosi, ma le whao unga, e le tangata talitonu, po le tangata au auna, po le tangata ngalue, po le tangata whatino, e le tangata tautala, a le tangata whatino, langa nga yoi loa, nga yoi mai le tua. Sa vali lo ta vita ao mai maa, nga yoi lo le tua e manu malo. Nga yoi le tua i lo manu malo. Ai tu si Jacopo, he will meet you halfway. Ai whala talata tu le tua, whala talata mai le tua i ato. Deo ko whala ngō koe vesi mai foi, vesi very into le whamai. Koe sau nunga whamai. Family, meet your God halfway. Whala talata i lo tua. Ai whala talata mai le tua e ate. O le tangata talitonu ma le tangata whatua tua. I lo whala talata i lo nā tua. Loa apa i lo nā tua. Ka moe kuli leonga. Ai ka moe mara au i le tua fiso swani mai ata. Laku ka vika pei lava o le mea fua. Ole fasi o leonga, fasi ma leo losa. Kera ngal mangu leo losa o le pea. O lunga e me makuoi Alaska. Kera ngal tele i o tangata i mali liu i mei o pea. Kaka i o koe whaamo ka sa mangi a e waha i mo pore le wara e a tonu e sisi i lunga Alaska le whaafonga ma i leo whaamatala me le tupu piko mo. Wa ala vai vole tele i o sa mangi na popo. E nā si whaenga ngai mai aku whai lako whai wai kele dei ai. E lei se me hoi lako su su pe mo se. Lunga Alaska sau wale e ke yo. Ti ngare ra wikio ala vai e sa langa a whai lo makau. E sanga lambe mai le makau. E sanga e vese a ta lambe me ki mo le. Ai nga lu wako lo makau sau se ilonga e lambe le muko le. Kwa whai langa e vele a lako la
ai se I lai mai lau makau ai sau lave mai ki se o se sa mangi ke le fo ai sau ave e fo pui ai malokai ai fa lau sala me ai ke vai kwal ke le al mera le ku pulu mangu la le pe sale fa mai ke le lama e ku ke le lau fai ai au ole makara wa fo yo mangu me o lai o ia sa mangi e ke ia le fa pe ku fa ia ma ku la o pe ni ka mai pe fa pe o ka o ka mi pe ai fa me ku spa ia ka mo ia ka vi ka la ka fu do ngal ai sa ka me ki ai mo na malosi da tanga ta fa tu ai le tu a tonu la ta mo e ta vita o te mana mia to fa fo I mai ma mo e o se te mana mia lo malosi o ke ka ofi e luto le ros ai ko release mai lo wata li mai lo wa fa fine a faina family nei tai ao la so fa vita la so sa bani to fa mana tu ya te oi malosi maluia fa wina tangata te ton di lon hatu. Praise the Lord. Familia le tu e lo fa funga le kai. No swa for Yesu. Amen. Let that worship team from one. Vai se loto ono nafa fitauli. Hallelujah. Hallelujah. Ora me mali kala. Fama lo si ka me kiki ka ka ma ku. Fama lo si ka me kiki le ku mo lu ka ka sa fa u nga wo le se fa u. Hallelujah. Mga mi se fama lo si ni tai. Ele nga fama lo si sa u. I ma tu ha du le fa na u le. E voi malo si lo pura le fa na wa lo mo ma na nga ta ko se selo na le ma fai el tamawai le ma fai el tu la mo le tupu ya solo o ma mo e le mano le ma fai lo na mo lu le ma fai le tele o lo le o ma fai le tele o le kingo le le o vai ma ko so ta vite ku vai ngale le ngalo ku sa mo lu e so ele tupu le famile tu e fau ai sa ngori mai ka mare le nga ka nga au le ai kingo le le ko kingo ka ka mo lu kingo le le e ke le mo se fau ma se mo lu ia ile kingo le le ile se me ia ile ma le o lu kino ma lu ta pena lo so fu ma lo lu ina ai silia tu tamata na ke fa mo mua ma fa tu ai le tua a fa io ma na o dia se te talo le tai apa ta tu lai mai fo mo boli ta tu fantastic le tai ao hallelujah. Sauniga
tue lo loto ni tai au e. Talo mo le whanau tala bo. Last week, to update me mo tomatu. They had the most beautiful camp. Lako sleep over al whanau. O tama I le whaleo. Geti ni whina. Update le whaleo whatama le laki sa whatama. Tala to mahotai. Now remember to sili na mata mo whi. Nisi o le whanau. Latu ta via I le whao le tanga le tua. Listen, go and rededicate ta I latu o tanga I le tua. E ala le maftanga. O lo tala I leaders ia. Maftanga lea. A wani tatou whaatali tali. Si ilo ngoe mai te tonu o le whatasa. E whai I le te talo o le whaotanga. E na whai mo whanga e whai ilo maota ma lo whani. Langa o le te taloa ia o le talia ina o le whaotanga le tua ia. So se mea tatou te whai. O ngai tatou lusi le awa noa tā ua. Tatou te taitaina mai alo ma whanau. I le malo le atua. Te wala uina la ni tai au whamolu mo lea. Tatou youth o mai. O mai tau te tu whatasi o mai lenga mai lumai. Lenga whatasi fo I manisi o ta mama ti nare o mai lumai. O mai reo tatou mātua si whae e mai tau a ao I tua tatou youth. Youth, come on. We love you so much. Come on, let's stand together so that our trip will continue together. Praise the Lord. May tu fatasi tu mai tama matene. Hallelujah. O tatou struggles, o tatou fafuta uli. Ya mara tua le tau, boys so mai. Ya mara tua le tau. Ya mara wheels. Ele mana. Ele malos tangata. Fatua. So my no tatou ke sama mutene. My all of you in the front rows. Para tatou matua, mai tulai mai tua. Hallelujah. Tatou rumah tamam sina. Lord Madam. Us, your parents, we try our best. Try and bring you up the right way, ways of God. And but there are some times that we also fail. There are some times when we do wrong. But we have one hope and one hope only. And that's on the salvation of God through Jesus Christ, our Lord and Savior. You've got some great leaders, you've got great parents behind you that are standing behind you and will encourage you to move forward in your walk with God. Whatever issues that you're going through, don't worry. You go through issues all the time. But we need to continue to seek the anointing of God and the power of God
so that we will live a blessed life moving forward. Continue to enjoy the presence of God in our lives and His power and His anointing over our lives so that you're able to overcome. Ole nei laulangi, ka ngi whawhika auti. Ko rako tali e o tō nei tai au whakura kara kele o kāka lau ola a copycat le olanga. Ao whamurianga le tua. O le ola whatuatua i le tua. E lo se me kam whai a copy i le tangata. Ai me whai lo lotu. E lo whalango lango. Tali e sua me mali in whaora. Mai whalango lango. Mai whatuatua i a te ia. Malo ia te utou whanau, utou umar whanau, nisi o whanau ele iai, ele camp lea o tō, ma tō sleep over lea, lea i tutusa o ma o tō, ele wa aie mātou mātua, o tō whanau umma mātou, mātou te ngālu lue whatasi ia maluia o tō, nisi fo i o mātua o tō lai mō, mana onga ile nei tai ao, nisi o tātou ai, ia o nā whaia le talo nei tai ao, youth, can you hold the hand of the person next to you. To uma. Tatonga tu lai mai tua. Just reach out and praise the Lord. Hallelujah. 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 Tatu tamanga tu lai mai tua. Vai mai tua ao. Mai tu miti tatu whanau. Hallelujah. Ranga sosi mawhtanga e tu whatasi. Mamuia me uma tatu tu whai. Unity brings anointing. Tu whaitasi e mai e whamurianga re tua. Hallelujah. Ine mai o whonga la tātou mō i le tua le taia. Le tua mātou te talo mo mana onga o manawa. I o mātou loto. I le tamā lea tina. O rau te ravo usi o i mātou whanau. Tofu sia i mātou mana onga. Mātou te whia. Maua i whamurianga mai a te oe nei a sa o le mātou sawa vali a te oe. Nei a mātou wola ma soifua whātua tua ma tali tonu i a te oe. Pe o lau whionga ma whatou whanua i nei te au. O ai lea nei tō sino mātou manatu i me ngata i le mātou wa ai. Ai e sili atu le mātou wa ai whaleanganga. I lo mana i su te mawhaia mea o. Whaftai lau whaoltanga. Whaftai lau mamanu. Whaftai lau whaunga. Whaftai i lau whaoltanga o mātou maua i le whamamaina ma le whamangaroina o mātou muta. Whaftai ua e talia mai mātou le tai au. Whaftai ua e talia o mātou mana onga. Whaftai ua e tali o mātou malonga. Ai whapitoa fo i mātou te talo mo le whanau le nei tai au. Le tua whaftai e te whamangalo i mātou se se ma o mātou whale tonu. Whaftai ua e talia mai mātou uma e lumalo no whale i le nei tai au. Father, we come to you this morning. We are not 100% blameless. But we come as sinful people and your children knowing that you will forgive and forget. And we honor you and love you for that grace that's never separated from us. Father, we thank you for our youth and our children that have made a point to stand together in unity so that they can enjoy the fellowship within their group, so that they can move forward in unity and live a blessed life, believing in you, Lord God. Whawhitai, la tutulai, tu whatasi, ngā lue whatasi, au auna whatasi, fia whatasi, mā futa whatasi, oli whatasi, ai o ngā tutonua i laua fio, vea oe matai tai ala i le lātou sāmaringa. Whamanuia i ai lātou i le nei tai au. Whamanuia i a lātou a o onga, whamanuia i a lātou manuenga, whasuru atu lo mātou o fie i lunga i ai lātou, a vea o ni whaitai inga ni lei. We know, Father, they're not 100%, and so are we, but you are the God of 100%. You will make us whole, you will make us complete. O oele tua iai le a toa o i mātou, le a toa.
Whaatoa I mātou le nei tai au. Talo ia vea I lātou ma whitū pupula. E whailoa atu ai lo ma malu ma lo mātango fie. I tu tonu I o mātou a inga, tu tonu a onga, tu tonu ngā luenga so se mea ia I mātou. Manau whanau, whailoa atu ai. Le mātango fie o le tangata, ua te lia Yesu a vea mali I me whaona. E soi fua maola tali tonu, ma wha tua I a te oi. Wāne lātou mana onga. Father, any career paths or any wishes within their hearts, in your name, Jesus, we pray that you meet them this morning. Te talo fo I mō mātua. Lātou so swani whao penga ina I mātou mātua. E mawhau whaunga ma manatu le lei ala I le mana o loa ngā ngā paia. Mātou te a o ina I nei whanau. E tusa balu lava whina ngaro. Nā fo I se mātou se se. Ma se a leu le vāmana whanau whamana mori. Whamangalo ia I mātou le nei taia. Wha o penga ina I mātou, ai me se fo I lātou. O tu lai mai le taitaina o youth. Ia o keti me whilana. Ia maana le tua. E le ngata fo I tutono o le youth. Ia o vaenga uma fo I tutono o la ue kalesi. O le mātou te talo lea. A wa mātou te tali tonu e peola upulu nei taia. E manuia. Ma mahalosi. Ma whaawina, tangata lue, tali tonu, ma whātua I a te oi. Fo I leo le vi inga I a te oi le nei taia. Ono lo swafa pele Jesu Kiriso o rai mātou te tātou. And all of God's people say, Amen and amen. Turn around and greet somebody this morning. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah. Mole mai tātou lau ai ole. Pamatunga. Lato ua to fia ni kaya mo tato Sauniga praise the Lord. Tato sauni te lia le Sauniga whamatua ni tai au. Hallelujah. Te lofa le mawai. Le mawhaia e se isi. Le mawhaia e se mea. Awe ese le lofa le o le tua mai a te oi. Hallelujah. Le lofa na raina whatino ni tomiola. Le lofa fo i le tatu te talia i le tai au. I le awa ma le mingao. Ma whaaloalo I utua. A o atu, whame mole, ta ofisi tatu ta lia whatasi ni taia. E tua whame mole, whapa ia I le areto. Rau whamalo longa, ma tō malo longai. Aftai au whalawalawa le tu. Aftai lau tino Yesu e ala I lomali. Ma tō malo longai. O le ipu le whenga I ngā whau I lo tutu. I le toi mana o mia I se isi tau langa mō lau whana. Whamal mōre whapa ia I le nei tai o mātu sauri whamanatu. Whafta I le mana ato atua. Whamama aina I o mātu tangata. I e peo Yesu. Amen. O mona whaia Yesu re whaftai I e tango la reto.
Ia tofi. Makana whitalinga i o tu whia ma whamutunga i ata. Ia whapea fo i le ipu le whenga inga fōu i rona tutu. Hallelujah. You know, when you look around this morning, I don't know that to wine, I don't know the malu ni taya. Tile toi vai o tanga ka whale kong. Koe maku o se me se o whai lis kāka. Ai koe maku e le tu se me se mai whai. Nanga le tu mai na te wha. Ma ngalo, ma wha ngalo. Ore toi mafu whau. E lafi. Mai paulo. O au nanga lo saungi o te anu. Saungi e whamalingi lo toto. Peo ni tau ni te ao, tu maanga loma. E peo se mea lako se taulanga e whai o la tua tua, whapau pau. Saare winga tangutai dumo. Ai mai paulo le ai. Winga ngai le, kua whapau pau. Au lo toto whamalingi ina ono lau au nanga. Mila ua tua. Wai ula tau sinionga, wai ula maluenga. I ule mea ke mawhaia. O sauni o te alu, te dia, le pale o sauni moa. What a testimony. Hallelujah. Ai vai ifo ni tai ao o oe o le tamata, whaamaina whaangangaruna. Sauni au auna, tapuai, ma lue, oe o le tamata, ua saunia e le tua. E fu in te me te sauni e oe ia, te dia, e pale o le ola o saunia e le tua moe. Glory to God. Ia le rii, tu whātu, au whengaluenga na nei tai au, ia, ta au whisi tātou talia whatasi mamana tunatu, lofa ma le anga leo le tu, apu ia le tua e tu suma nei tai au. Oh
Toi dato a reto ma waina ye se le yo atu yai. Wanga le tai au ke mana o fa lua lo mana onga ia sumai. Sumai. Hallelujah. Praise the Lord. Vai mo mana tua se lo talo le tai au. Sumai vatu. Toi la reto toi le waina le tai au. Glory to God. Le tuelo na lofa o tali faliali a te tatou. Nisi o manaonga sa tatou tuina atu. E nisi o tatou o kalesia sa ngase. Sa maua e mai o le tino, o le o mori mawina le vavai tu nei tai au tatou mafuta whakasi. Whawhetai le lofa maranga lei o le tua. Le fo ta ua, sma le li whano sa i Samoa fufuanga. Ia, na utoi, te liu mai whainga malanga manuia. Tonu foi inisio misi atu le vai nei tai au. Ia, ma le tua i lau te talo, i le whangaloina pēr tātou tamate tai a te funai. Ma le tua i a vaepa, ma tua o le tātou matanga luenga. Ia, sui o le kamiti whafoe, au auna le tua, ma whale tua, whawhengainga ma e kāle sia e fia. Ia, ma so se tasi lava. O e ma le tua le nei tai au, tātou a inga. Ma le tua se tasi o tātou ainga e lau te talo. O e te manatu o tātou whawhita uli o ana nafu me whale tonu. E tu o e nei tae au te ngata tali tonu te ngata whātua tua. A ioi e ilo whātua tua ngā e whamaruia mai le tua i ati tātou. La tātou sauni te lia. A uma o moli atu. Sau whawhitai le tua nei tae au. La tātou te lia. Le swafa le tua le tama, le tua le alo, le tua le nganga pai. Tātou te lia. Can you imagine just standing before the king? I can only imagine what it would be like when I'm alone by your side. I can only imagine what my eyes will see when your face is before me. I can only imagine. I could only imagine to be surrounded by your love. What will my heart do? Will I dance for you? Or in all you'll be still? Will I stand in your presence? To my knees will I fall? Will I sing hallelujah? Will I be able to speak it all? I can only imagine. I can only I can only imagine when that day comes and I find myself standing in the sun. I can only imagine. Talo le tua nei tai au, au matu lai mai pēr.
Tu sauni tu whafo I le inga I le tuon me tai au. Usu mai tātou pese, sauni usu tātou pese. Bless the Lord, all my soul. Toi whao popo tuai se isi au whaftai, sau mi inga I le tua I le nei tai au. Lona whai mea sili sili, ma lona whamo mua I ake oi. Ana whamo nianga, ma lana whao Ese mai se ne utele, ne o malie. Hallelujah.
Mai ata tō sawa i le langi. Ata tō sawa i le langi. O se aso, oli oli lena. Ata tō mai a Yesu. Tato te aranga ina le manu maro. Ata to sawa i le langi. O se aso, oli oli lena. Ata to mai a Yesu. Tato te aranga ina le manu maro. Ata to sawa i le langi. O se aso, oli oli lena. Ata mai a Yesu. Tato te aranga ina le manu maro. Ata to mai le langi. O se aso, oli oli lena. Ata to mai a Yesu. Tato te aranga ina le manu maro. Ata to sawa i le langi. O se aso, oli oli lena. Ata to mai a Yesu. Tato te aranga ina le manu maro. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ora se me o celebrating al ngiva yasu mal ngiva si. Ele que leo sa walanga masa upakia. Ya ele celebrating mal o black swaring fai. Ele me ele celebrating. Ada nga celebrate ka ko mang Samoa ni ko mano. Ala ko mang kuala paki-paki mana lo kele. Ayala ka ko sa ako ka ko paki kasi ko celebrate fa tanga le tu ya oi. Mana lo fo le tu ya ki oi. La fai tau ta si lo tolu. Yang ai paki le mai alanga. Sui le o mang Samoa i fa tanga le tu. Amen. Sui se me ngai fa mo le fia fa tai fa malo lo nga le tu. Some of the girls, tattoo lang naman yun. Sauniga ko paki-celebrate na tuwan ni tayo. Kasi lo ako lo niya. Ay longa sa ifide bul kay mga celebrate sa mga pifia niya. Isa ka fa le pisa. Ay oro me fudi leo. O fa po ito nga me os fa ko ka fio finka. Kasi lo tol paki lo para nga le tuwan ni tayo. Tasi lua tolu. Yeah! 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 Yeah!
Come on, church, you sing it. Go. One more time. He picked me up. He picked me up. Turned me around. Set my feet on higher ground. How can I let him down? How can I let him down? He's so good to me. Church, you sing it. God is good. Hey, hey, hey.
pese le tangata malu malo e mauti noa. E le lei lava le tua ia ia le li. Hallelujah. Tātou o mai whai wino le tātou mawhutanga le nei tai au. Toi whamaloa tu tātou e kalesia. Hallelujah. Tātou Sauniga e lua i le nei tai au. Mata mai lawa le tai au. Whawhitai tātou whailaunga o le English Service. Ia whilana. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Whawhitai i la tau sa ngā lua i nei tai au mō le tua. E le ngā lulue mo le tātou e kalesia e ngā lulue mo le tua. Luia, whaftai tātou worship team e tāpenanga, whaftai le sunga ia John, mo le tātou media, le tātou live stream, tātou ministry e whaawau, na ia au watu le whinangalo o le tua e lisi nganga, ma isi tangata o lo ngā lala mo le whaoltanga le tua, whaftai tua le tātou sound system, Whaftai e tātou whanau leo o whaopopo me tātou worship team. Hallelujah. A o mana tua e toi whamanatu atu whamanmole tātou mātua. E mana o mia e tātou porkalame, e tātou e kalesia, e tātou support. So se vaenga, ta mā, tina, a o ngā sā o taruho, a he mai se fo le youth. I will be more than happy. Po le ale te imi o le aso, po le la, po le timu, kai la ko piki apu mai lo walo e sau le youth. Pa whai te reo awa noa. Ok, le po le po lal te imi, po lal ki munga, ma ka ko mame piki apu mai. Ai mana o mia e peifo e na fia tātou ta māma tina e me mafutai tātou ia mātua. E whape nāfo i le fia le whanau me mafutai lātou le whanau. E moe fo e lātou lesi release, but in a safe environment, if you feel to, if you fear fatasi, yeah, ma ai fatasi ai, ma share fatasi ai, yeah, ma moe fatasi, yeah. Kusi lima kui ka koia kuia le maka o lesi ya o la toa, le whanau, they're enjoying themselves. So we mana o mia tātou support, whao mole o wole a vea le whaalonga tāo si o walo, se ua tali ma se ua whawhine la whapea ke re koe alu mea le iu flang whalong ka le ai. Tali tonu mai e le ai ma se o tātou whanau se laupa senge. Ai tātou whaia pēl tātou ngaluenga o le so swani ma whamanatu. E ai tātou supportinga ia mautanga ia langa o le presence o la o watali i bolo a whine. A vea fo in whamanianga. Ia fo ia koe fo ia o mua kungisi mere leita. Amen. E ia le li. Whaftai atu tātou e kalesia le nei mai aso, ia, ka au mngaluenga, whaftai tō alo lofa, talo sanga mo i mau malitina, mali whanau, whaftai le ano anoa i o meo lo tō whamanuia i tau mafa, ia, mai se fo i se leni, o lo fua ina mo i mau o te niu mai se le sili a lau tatalo, e mau hai le malosi e le o ngalo fo i o tau i a maua, ia, whaftai, whamalolonga le atua le tena ia vanu, nisi o le whanau, le sa fai loa mai o mai ia talo mo tātou ia mai se fui tungana li whanu leu te liu mai manuia whai ngā malanga ia vai aso fui lea maratua tanga i ana le tātou weekly encouragement ma ngai e whamalosi whaitaitunga ato ngai o le upo le tua i ia le li ia whaso solo al tātou e kalesia rā se me tō i lo loto. So swani whamaruia ile tua ia te oe, so it's more, ele o salaunga, it's more of a testimony, but a powerful testimony. Batu ele nganga o le tua ia te oe, se mea te whamalosi, ma so swani tātou e kālesia. E ngā o sa solo mai langu, ia tātou te mama tua ia whiangwa, vai aso fau, ia wha so solo mai ia. Praise the Lord.